Te tegelete ka meditsiinitehnikaga. See masin siin on päris huvitav masin, sellega saab ravida ägedat tuberkuloosi. Tegemist on siis laserraviseadmega ja siia sisse on peidetud ultraviolett laser. Ja teatavasti ultraviolett kiirgusel on bakteritsiidne toimne. Ja asja põhimõte seisneb selles, et kui inimesel on tugevasti kannatada saanud kopsu osa bakterite poolt, siin on tekkinud nii-öelda auk, siis selle seadme abil on võimalik lasta sellesse haiguskoldesse ultraviolett kiirgust, mis siis kiirendab ja loetavasti ka tervendab selle patsiendi. Kuidas see täpselt käib? Käib niimoodi, et arst kõigepealt peab olema tuvastanud haige kopsus siis selle viga saanud osa selle kaverni nii-öelda. Sellesse kohta, kus on haiguskolle, viiakse kiudoptiline kaabel. Ja seantside kaupa toimub selle haiguskolde kiiritamine. Demonstratsiooniks ma võin selle siis sisse lülitada. Laseme näidata. Aga kui me räägime kiiritusravist, ütlesite kiiritamine, siis siin ei ole radiatsiooniga midagi. Siin ei ole radiatsiooniga mitte midagi. Pistmist tegemist on ikkagi valgusega. See on valgus, mida me ei näe. Ja sellega saab ravida? Sellega saab ravida, jah. Siin on venekeelsed kirjad peal. See on küll Eestis rajatud masin, aga see on vene turule. See seade on mõeldud vene turule ja see on valmistatud Venema arstide nii-öelda nõudmisel. Ja seda seadet ka edukalt siiamaani seal kasutatakse. Kui palju te toodate? Konkreetselt neid seadmeid on tehtud 10, isegi 13. Selles seadmes konkreetselt on ultraviolett valgus nii-öelda. Kui ma selle asja käima panen, siit tuleb ultraviolett valgus. Ega näha ei ole midagi, eks? Seda otsast natuke on. No, see on selle kiudoptilise kaabli fluoressents, mis me näeme, aga UV-d me ei näe. Kui nüüd paperi peale suuname, me näeme seda UV-valgust. Ja nüüd on niimoodi, et kui on näiteks nahaarstide puhul Tartus kasutatakse, siis seda UV-d naha peal ju ei näe. Siis tehakse selline süsteem, et kasutatakse teist laserit, mis toimib meil markerina. Punane laser ja siis me näeme, et selle piirkonnaga on tegemist, mida me ravime. See on ka huvitav asi. Tartus on olemas, siin Eestis kasutatakse ka seda seadet. Kus kohas? Ma loodan, et ma väga ei eksis, see on Tartu nahahaiguste kliinik, aga võib-olla tal on mingi muu nimi juba. Mida nemad sellega teevad? Nemad kasutavad seda ikkagi nahahaiguste raviks ja näiteks psoriaasi leevenduseks. Ja seal on kõik võimalike vitiligood ja ma ei tea täpselt, mis haigused need on. Et ka sel seadmel on tegelikult päris mitu võimalikku kasutusviisi. Mitu funksiooni, jah. Minu arust hambaarstid isegi tundsid huvi selle kohta ja mida selle kõik ravida sai. Ma enam ei mäleta, see on veel jäänud siin suht pigaks ajaks seisma. Aga laser aitab ka... Selle võib ka lahti teha. See oleks päris huvitav. Ma pean selle... Siin on siukene... Kui patsient pandi see istuma, siis... Siuotakse selline... ta siia kinni. Näiteks jah, statiiviga, et siin istuks selle statiivi küljes. Okay. Ma võtan kruvi keere. Et põhiliselt neid lasereid te kokku panetagi siin? Kui laser tuleb, ostate sisse? Lasereid me enam ei tee. Kunagi sai küll neid teha, aga selleks on teised inimesed. Nii, see kast on siis laser. Nii, ma panen selle punase kinni. Nii. Ja siia alla siis jääb, see on gaaslaser, see töötab laseri gaasiga. Ja kui see gaasi eluiga saab läbi, siis vahetatakse seda gaasi. Siin alla jäävad pumbad ja klapid ja neutraliseerimisfiltrid ja muu siukene kraam. See punane tuli siin laes, see punkt, see oli siis laser, mis siit tuli? See on jah, siit, mis välja tuli selle markeri jaoks, et naha pinnal näha oleks. Okay. Et kui me paneme siit, see on nüüd ultraviolett.
et kui siia paber nüüd, kus see kaart oli. Siin. Et kui me selle kinni püüame, et see on siis paberi fluoressents, sest UV-d me ju ei näe. Ja.